Паян Раҫҫейре паллӑ мар салтак кунӗ. Ӑна вӑрҫӑ хирӗнче выртса юлнӑ ячӗсене палӑртман паттӑрсене асра тытас тӗллевпе йӗркеленӗ. Кӑҫал ҫак куна пӗрремӗш хут паллӑ тӑваҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе кӗҫех 70 ҫул ҫитет пулин те, тӑнӑҫлӑхшӑн пуҫне хунӑ пур салтакӑн ячӗ халӗ те паллӑ мар. Шырав отрячӗсем ҫӗнӗрен ҫӗнӗ салтак масарӗсене тупаҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ акӑ 14 000 офицер, салтакпа матрос вилтӑприне чавса кӑларнӑ. Вӗсенчен пӗр пинӗнне ҫеҫ ятне палӑртнӑ. Шӑпах шырав отрячӗн хастарӗсен пуҫарӑвӗпе паллӑ мар салтак кунне ҫирӗплетнӗ те. Чӑваш студенчӗсемпе шкул ачисем те кӑҫал Ленинград, Орел облаҫӗнчи асӑну вахтисене хутшӑннӑ. Историшӗн пӗлтерӗшлӗ япаласем сахал мар тупнӑ вӗсем. Пӗрремӗш пушка тесе шутланӑ ӑна. Карен, оказывается, вӑл полковой миномет пулнӑ. Пӗрремӗш вообще унта урӑх ҫынсем иртсе кайнӑ чух чавнӑ, кунта снаряд тесе шутланӑ. Карен пӑхапӑр та полковой миномет. Кашни ҫын тупаймасть куна. Вӗсене веҫех ҫӗр айӗнче веҫех вӗсем никам та чавса кӑлараймасть вӗсене. Ҫӗр айӗнче мӗнле юлнӑ, хамӑр та пӗлместпӗр. Ну, ҫавах чавса кӑлартӑмӑр эпир, ыйтса килтӗмӗр. Питӗ савӑнса карӑмӑр, мӗншӗн тесен вӑл шутсӑр редкий япала. Салтак виллине тупни вара пачах урӑх туйӑм ҫуратать. Кун пек чухне шырав ӗҫне уйрӑмах асӑрхануллӑ тата тӗплӗ ирттереҫҫӗ. Вӗсене хисеплӗ лару-тӑрура пытараҫҫӗ. Шӑпах раштавӑн виҫҫӗмӗшӗнче 48 ҫул каялла Мускав ҫывӑхӗнче нимӗҫ ҫарӗсене аркатнӑранпа 25 ҫул ҫитнӗ май паллӑ мар салтак вилтӑприне Кремль ҫывӑхӗнчи парка куҫарнӑ. Каярахпа кунта мемориал уҫнӑ. Халӗ унта талӑкӗпех ҫулӑм ҫунать. Кремль полкӗн салтакӗсем хисеплӗ караулта тӑраҫҫӗ. Ҫулӑм умне «Сан яту паллӑ мар, паттӑрлӑху нихҫан манӑҫми» тесе ҫырнӑ. Паян кашни хулари тата ялти паллӑ мар салтак палӑкӗ умне чечек ҫыххисем хурса Ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ кашни ҫынна асӑнаҫҫӗ.